إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. الرحمن على العرش استوى كما أخبر، وعلى الوجه الذي أراد، وبالمعنى الذي قال، وبالكيف الذي هو أعلم، وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا ينام الله تبارك وتعالى ولا ينبغي له أن ينام. بيده القسط يرفع ويخفض. حجابه نور لو كشفه عن وجهه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه، وقد انتهى بصره إلى كل شيء من خلقه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. وهو الذي إله في السماء وإله في الأرض، وهو العليم الحكيم. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون، لو كان كيف كان يكون، ولا يحيطون به علما، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الحمد لله. الاستواء معقول، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، ومن الله رسالة، وعلى رسول البلاغ. وبعد. كشف الغطاء عن حقيقة عيد 31 من شهر ديسمبر، باللغة السوننكية، نصائح إيمانية، الجلسة 35. الحمد لله. O na Allah tiga, o na kufa, o na nuwari, o na mama. A xeerinu a da neemanun da fonnan ciraxun ŋa o kamma. Ku benu fankangan xora haqirun jakka baganden da i gangaba nenun jatende a do jatendanun do jatendi fonun jatenden da. Ŋa seedene nanti bati tunkanta a do tonŋu batiye gan xawa. Tunka Rahmanun ga he, a wurgi larsi xoren kamma, fonta fo xayi gelli tage fonu ngollunŋa. Ŋa seedene nanti fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala kome ɲani, a xey fare ɲani, a da xey farannaxun kiɲandi xomi moxo be a gan xawa. Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana kisiye a do neema, a do wurewtuntaxun do kallantaxu. A na ke ɲa o xey fare senne ke da fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kebe a ga ma me ɲa da, a ga ma me ɲa tage ho dangani nan xaso a kane. O wa limanankaxun noxudun xullaxun ŋa, noxudun xullaxun ŋa gelli limanankaxun cefon ŋa, taxi 35. O digamen ga ri ni wuru kebe kamma lenki, Ken ɲa ni xo mo ga ɲi ga ra layidu ŋutu moxon be, nanto warini sehe, ku sallu benu ga ɲaana ke xaso noxon di, o da 25 décembre on xallen koni, lenki wuro ɲa ni a ken ga ɲaana, hibe ga ɲaana a ken noxon di, o digamu ken kamma. Lenki Alla ga na duŋe, inshallahu, o digamen ga wurunu kebe kamma, ken ɲa ni 31 n xallen ŋa. 31 ŋa, donc a ken ŋa, a xa gari moxon be, o na ken tu, nxa darsu ke o wa ŋuɲini ti Qur'ana ŋa ya ɲa yi, o wa yillen xadi o wa texe ti Qur'ana ŋa ya ɲa yi. Allah subhanahu wa ta'ala ti o danŋani, Surat Al-Maida, la table servie, Allah ti aya 71. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. A ti haqiqa ŋa, wallahi, soron kafiraxu, ku benu ga ti Isa ibnu Maryama, a ken ɲa ni Allah yi, ken ŋa ni Maryama renmen ŋa. وقال المسيح, Masihu yimme ti, ken ŋa ni Isa yi alayhi salam, يا بني إسرائيل, Israila renmo, yani Yaquba renmo, اعبدوا الله ربي وربكم. Xa da Allah bana gankaxu ti batiye, nke yimme kamanni ken ŋa Allah yi, axa ku ɲimmeno xa kamanni ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala yi, xa maxa fo ka hayi de. إنه, an na tusa, من يشرك بالله, sere su ga na fillandi kahu Allah yi, an ga kara ken kamma, فقد حرم الله عليه الجنة, a ti Allah arjannan kake, Allah da haramu an kamma, ومأواه النار, a kama lagarraxen ni minne yi, ken ni jahannaba yinbe ɲa yi, a kama ŋa na kara, bisimilla raxe be ga Allah maxa, Allah noxun ŋa a kama danŋani, ken ni jahannaba yinbe ɲa yi. Na toxo ti, ken ni na Allah haqqe ɲa raga na gurja na bonondi, kome xa nta Allah da nke haqqe bonondi, ken ŋa ni tawhidun ŋa, nan tan ken na kati taqe kitana Allah noxun ŋa, gelle Allah nema be a ga di komo wula liŋinto, tawhidun gumun do ku benu ga toki do annabi ɲimmen batte sallallahu alaihi wasallam, Allah ga da laydu be wuti danŋani, taqen tan ken maxa ken di de, na toxo ti Allah subhanahu wa ta'ala ti hadisul qudsi noxon di, a ti, أعددت لعبادي الصالحين, a ti ke Allah subhanahu wa ta'ala, i da maxa taxi ɲa i ga da fo be moxon corondi i komo sirun kane. Kome ɲana komo siren ŋa, an ga na ɲa tawhidu dunke i na Allah bane batu na toxo an ta ho kappayi, biten do bange allo tawhidu noxon di, an ga tokki do faren batte sallallahu alaihi wasallam, ho buccinna do ho xoren ŋa, an limanankaxunte, an caxunte ŋa yi, allo komo siraxun noxon di. Mais kome be an ga na salli, an ga na sumu, an ga na hoho dabari, ke tawhidu ga ma suru an maxa, taqen tan maxa Allah komo siraxun noxon di. Ken ŋure an nanti taqen tan xa maxa arjanna noxon di, التي أعددت لعبادي الصالحين, maxa taxundi, maxa gemdindi, n komo sirun danŋani, arjanna noxon di, ما لا عين رأت, yaxe ma demu ken ŋa la, ولا أذن سمعت, toro xa ma demu ken muku, yaxe ma demu a me ho siren ŋa la, an tarna a me ŋari ma arjanna. Toro xa ma demu a me holinŋe muku, an tarni ken me holinŋe xa mugu ma arjanna. ولا خطر على قلب بشر, aywa, hadamarenme di miri moxo wo moxo, a ma demu mirini a me ho sirei, a birantaxun noxon di, hadamarenmaxu gelle Allah na duna taga ma duna ga ɲeme, i haqiren ta bakka ken me ho sire kamma, duna di an tarni baga kamma ma arjanna. Ya akhi, ke ga kitene ti kille be, an ga bire noxon di, an nan xawana ken ɲaxe mundi. Ken ŋa ni ke tawhidu wa. Yo ken noxon di, Allah ti, فقد حرم الله عليه الجنة. Sere be ga na hillandi kahu Allah, an ga kara ken kamma, a ti Allah da arjanna harama an kamma, ومأواه النار, a kama ŋa Allah ga raxen ni minne yi, i be ɲeni. وما للظالمين من أنصار. Du toɲandana yemmo, demandanan ta kun ŋa. Demandanan ta kun ŋa. Yo ken noxon di, axi, o hay ke xaso be noxon di, i ga tini décembre. Décembre, a ken ni xasuwa yi, silamaxun tatu. Kafiru ɲa nda ku taxundi. Bon, kafiru nda ku taxundi, lenki a ɲa sababu wa silaminu ga sugule tuku hinuwa, har silaminu ɲimenun tatu i ga xaso be di. Silaminu xasun jatu, i nti tu. Bon, ku ga na kiɲe, An ga ŋari la xaralanu nco raqqe ŋa teqqe na daga vacances ŋa. Vacances nu benu ga kinni, i yan gila dinan ta sharia ɲimme gara salle be daga ndo dangani, ke ŋani sunxason calle, a do banan calle. Utla gabe nta kinni ku ya gana gabo bito sikki ma bito karagi. Mais ku kafirin fetunu gana kiɲe, bito 15. Kenni lampuye go ay gelli islaminun cilamaxundi. O nan xawa no moxo rondi na li katta o dinan ŋa, kudo yala damma, o na kati o golluku, o ni dabari moxo be a gan xawa. Na toxo ti, Allah subhanahu wa ta'ala, a ma o tagano warati o duyi. A ga ma o tagano warati o duyi. O nan xawa no dina ke, na yaxe mundi, yaxa mundi moxon po sire be, a ga ɲana o dangani xeeri ŋa, gelli o birantaxu ke noxondi. Yo kendi, 31 décembre, fête ke yimme lasili ŋani kebe sa, ke ɲani la fête de Saint Sylvestre. Saint Sylvestre, xibare ke tarixun gari moxon be, o harni ke ɲa kona xada. Na toxo ti hoho gadi. Axinu a ɲa howa xanne maxa, innama, farenti sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. A ti an na tu gollun na ti ŋanniye ɲeyi. Hadamaren men xa an ga na hibe ŋanni, ke ɲananda. Ku fetunu benu islaminu ga xube a noxondi lenki, i ga nta yaxe tayi, axinu on xawana ku yaxe munde o na tu. Gelli hosire gani, ma hosire gahe. Gella do dinan ga telle dome, ma do dinan ga nta telle dome. Gella Allah subhanahu wa ta'ala na duna taga kotan be, ma Allah ga nta duna girndi, dinanu hilli, kun mari de. Dinanu hilli mari, Allah noxunŋa. Inna dina inda Allahil Islam. Allah ti dinanŋa, i ke Allah noxunŋa silamaxu ɲani. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A ti sere be ga na dina tana wutu, a ga na kille tana wutu, ke be ga ti silamaxunŋa. An ga ra golle su dabari kende, Allah nta ra ga na ŋa, laxara kota an ka hinte ɲana perrinto, a do soro benu i takken ga bono. Annabi ɲimme su gari, a su dinan ni silamaxu ɲi. Annabi ɲimbane mari, a dinan ga heti silamaxu ŋa. Qur'ana wa ken dallen Qur'andini o da. I ga tini al yahudiya do wan nasara, kuni shariyan killu ɲayi, me a wure heti nanti duran dinani. Al yahudiya nun ni kubenu ga toki do annabillahi Musa batte alayhi salatu wassalam. Wan nasara gun ni kubenu ga toki do annabillahi Isa batte alayhi salatu wassalam, shariya nu ɲani kuyi. Nga ku lasili al yahudiya nunga ado nasara nunga, annabillahi Musa ado annabillahi Isa alayhi salatu wassalam, ku su lasilin bogu Yaquba re muɲadi, e wona terinka, i ku menu kisimanu di xoxonu gani soro benu, ku ɲimenu ti kun ni islaminu ɲayi. Donc, i ranta bakka silamaxundi, ku ɲimenu gani islaminu ɲayi. Allah subhanahu wa ta'ala ti suratul Baqara noxondi, am kuntum shuhada, yala axa ɲi seedano, iz hadara Yaquba al maut, waxati be kallen gari annabillahi Yaquba yi, iz qala li banihi, a ga ti renmun dangani, ma ta'buduna min ba'di, axa ri ni mani batun palle gelli n ga na kara. O da ga kalla da lemmun tindi. Qalu, lemmun ti, na'budu ilahaka. O na an ke ŋa ɲi Allah bane be batta, o na ke ɲa batta. Wa ilaha abaika, an pabanu ga ɲi Allah bane be batta, o na ke ɲa batta. Ibrahima, gello xoxo Ibrahima yi, wa Ismaila wa Ishaqa, o kisma Ismaila do Ishaqa, ku ga ɲi Allah be batta ilahan wahida, i ga ɲi Allah bane be batta, o ga na ke ɲa batta, wa nahnu lahu muslimun, o ku xa ni du xayano i ken Allah da. Donc, ken da koy nanti, dina ke su ni silamaxu ɲeyi, dina nu hillintano. Sharia nu ɲara wa soxini, me halle. Nga al yahudiya gun paxi ga ɲi, annabillahi Musa ga ɲi berene haqqatin be daga na wara o do Taurata i ga yillana. Xa gelli Taurata ga yille, ho gabe boni maxa dina ke di. O nasara gun dinan po sire ɲi gelli annabillahi Isa alayhi salatu wassalam, a ga berene waxatin be, a fati halle, a do soro benu gari a halle, o do dina nga yillene, dina n po sire ɲi maxa, nxa yille n ga ri ta, ho bure n ga bo dina ta, fo sire. Yo, ke yani faren ti sallallahu alaihi wasallam, o maxi tonŋundi, o maxi garandi. O maxi tonŋundi, o maxi garandi, a wure ni maniya. I ga na ti ke wa Tawrata noxon di, o maxa ti tonŋuni, o maxa ti gareni. Mais a ga na ɲi dalle ga kebe yi nanti gare ɲani ke ŋa, o tini gare ɲani ke ŋa. Komi i ga da ra noxon di moxo be nanti Isa ni Alla renme ɲa. Qur'ana da koyi nanti ken ni gare ŋa. Hadisen da koyi nanti ken ni gare ŋa. I ga da ro Linjila noxon di nanti Isa ni Alla renme ŋa, subhanallahi amma yushrikun. Sennaxu ŋa Alla dangani, bakka fo be i ga ken kappa Alla yi. Qur'ana da koyi nanti ken ni gare ɲa. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Alla ti ma fo sara fo mi ke Allah subhanahu wa ta'ala sara. Izen ken da ŋari nanti a da koyi nanti ken ni gare ɲa. Dalle ga na ɲi no nanti kebe ni gare ŋa, o tini ken ni gare ŋa. Nxa dalle ga nto maxa kebe de Qur'ana do hadise, o maxi koto, o maxa ti tonŋuni, na toxo to ga na ti tonŋuni, a ga na ɲa a ga nta Alla kitabe ke noxon di, ku ɲa ga da ra di, o kahiya i ga da horo Alla kitabe noxon di kebe ga ma ɲa di. A ga na ɲi xa o ti gare ɲa na, na ɲa wari, o da Alla digame yogo garantaxu. Donc kebe dalle ŋa ma bange o dangani a tonŋunda gare ŋa, o maxa sehe ken di. Mais hibe dalle ŋa na bange o da nanti gare ɲani, o tini ken ni gare ɲa. Qur'ana wa ken cabatindini o dangani, hadise ŋa ken cabatindini o dangani. Bo ken di, o warini katta feti ke yimme, i ga tini 31. 31 décembre, wa nasaranun maxa i jaate hananun di, xasu ma ɲi ga da 12 bagi maxa, xasu ɲi ga xenpe 10 wa yi. Nangiri mois de mars na lisigi décembre, ku xasu 10 ɲi kun maxa sinen jaaten noxon di. Ke da ɲi i do silamaxun ta killey, na toxo ti soro wa ni, i na silamaxu ɲa soxini waxatin danbencu. Yo ken di, tunka ɲugu nga soxini me di, i menu gi toxollono xasonu ŋa, i gi kappa hinu ŋa, i gi sahana, kulli xasu ku hilliri kahay, janvier a do février, i ri kun kahay na ɲa 12, ken palle, i jaaten di hanandi, xasu ku ɲi nangiri mars na lawara décembre 10 wa ni. A ken palle, i ri kun kahay. Décembre yimme wure ni, décembre, 10e mois, xasu 10 ndi. Xa wo ga kota be lenki, i da xaso ke futu na lawara 12ndi. Gundo be ga ken di, o harni ro bange ke ɲa noxon di. O harni ro ke ɲa noxon di. Saint Sylvestre koni. Saint Sylvestre, a toxo ɲani ke ŋa, a ke ɲani papu ŋa, 33ndi. Papu su ga na kara papu wa n taxunu. Saint Sylvestre, a ke ɲani papu 33ndi ŋa. Yo, a ke maraye, a ɲana ngiri, 130 sine, a do 130 a do sino 14, nangiri ke ŋa na lawara 335. Bon, 31 décembre, a ri mana ni maniya. O na tu nanti ke papu be toxo ŋa ni Saint Sylvestre, i tarixun di, a ke ɲimme sare na ngemu 31 décembre bane. Finlandi, i da ke ɲimme nome na taxundi papaxun place ŋa 31 décembre. A ɲamani me sikko. A ɲamani me hillo. Naxatandi, papu ke yimme kara na ngemu 31 ŋa décembre. Ya toxo bane, o warini katta ke ŋa naxatandi kiyani sababu ke yimme su ho xore ŋa. Nxa ke papu, ke ŋa ni Saint Sylvestre, ke ŋa gamu waxatinu ku benu yi. A da ɲi tunka ɲugo yogo wana, i wa tini tunka ɲugo ke da Lysianos Lysanos. Lysianos Lysanos. A ke ɲi tunka ɲugo yi, a nta chrétienu mulla, abada a nta chrétien axu mulla. A da chrétienu ŋa di tampindi yangan xata, a do ni dina ke gaja, a maxa hanka kita moxo su di, ken da ɲi fankanpo xore xore ɲana ke ŋa, Arme ŋa maxa, kure ŋa maxa, a gabe. Ken palle, papu ke be o ga ra toxon ko Saint Sylvestre. A ken ŋa a do église n xirisun ŋa, i simme, i ga n xawa na hera be dabari, na Lucianos, na ken pankan ɲama bakkano, na toxo ti na ken toxo birene, jomunta chrétienu maxa. Mais a da ɲi ken pakati ŋa, hanka yogo nti ku ŋa, i ra ga Lucianos gajaŋa, arme be gi maxa i ra nti jonkoyini a arme ŋa. I ra nta yi. Bon, ken da ɲi tunka ɲigo tana wano, i wa tini ken da Constantin le Grand Premier. Constantin le Grand Premier. Ken toxo ni Constantin al-Kabir al-Awwal. Ken Constantin, a da ɲi xa ken xa sordasinu benu ga xa maxa, a xa fanka lanta i jonkoyini Lucianos ya. Mais sasa a ken da demanden mundi chrétienu ku maxa, ku do i ni dema, i na armen kahi maxa, i na Lucianos hanka ke bonondi, i soro i lisu xonne ɲa Lucianos ya. Mais Constantin le Grand Premier, a ken peti chrétien yi de. Ayi, ken da ɲi a ken ɲimme nta chrétien dina di, dina tana na a ken xa maxa, a ken ga hibe batta, ken ni kiyu ŋalla. Ku ŋa Alla be batta, i wa tini ken da ti kiye ŋalla. Alla ga no kisi hilla kappe ŋa o do bonconŋuncu. Annabi Ibrahima ɲi kiya ko ni duwawunde. رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام إنهن أضللن كثيرا من الناس. Alla, an ni ŋa ra kara. N di lemmu, an no latuni baka hilla kappe ŋa, an na hilla kappe ŋa ra kara. Nanti ku mono batere ku hilla kappe wo. A da sere gabe sankundi de. Alla ga no kisa toraŋa. Yo kendi, a da ɲi Constantin yimme heti chrétien yi. Nxa a politiki ndangani pour que maraye ke nan toxi maxa, a di kitten kini chrétienu ŋa pour que i raga ke golle dabarini dome. Chrétienu xa dunŋa da, parce que ken na ɲi kun xa xonne ni, Lucianos ya na kamma ni tampindi, a ga balawuncu yanqandini kamma do yangan xata. Bon, i di kittun kini mey, nxa o di gi kittun kini mey, i da condition ɲa koni, chrétienu nti, Constantin le Grand Premier da, gelli an ga na ŋune kita, bi maana an ga na sen kita. Gajaŋe ke noxondi. An ga ra fankan kita hinu ŋa ɲan xallen ŋa. Ramundi hoyo go ku maxa. Ke lamundi ho, o ga wa ken ko nan da gelli sasa, an ga na duŋe ken ŋa, o na sordasinun kini an ŋa, an ga ma duŋe ken ŋa, an do kuranta gollini dome. Ken de a ti basi nta di. A duŋe, i da gajaŋe laga, i da dabari. Gajaŋe ŋa ɲa, i gaɲe. I ga gaɲe ken noxondi, sasa, i ga gemu kebe kamma a xinu, o ti ken ɲa ni naxatandi, o ti parce que Saint Sylvestre ken ŋa ni, papu xoore ke me 33 papu ŋa, a ke ɲimme bange 31 décembre. Na ɲille xadi na ɲa papu ŋa 31 décembre. I da ɲa papu ŋa 31 décembre. I ta karaxa 31 décembre. Sasa naxatandin ni kannuwa, ken ni hibe i ga ri na ko. A da ɲi, papu ke do Constantin gemu mani condition di, ke ŋa ni sarti ŋa nanti wa armen kinne. A ta ŋa na se kita, an ga hoho marna, an ɲimme warna bangandi, jamandi, nanti an marayen ga noxo su kamma, nanta su na re koni, nanti Isa ni Alla renme ɲi. Bi maana su na duŋe, nanti Isa ni Alla renme ɲi, an ga maraye ɲaana ŋiɲe su kamma, an na ke bangandi ken di na soron dungandi ti ken ŋa, nan ti an ke ɲimme an dunge ti ken ŋa. I da sartunun dabari ken kama, i da gajaŋe dabari, i gaɲe. I ga gaɲe, i ga kahumanden dabari nanti, i na me ŋari, na bangandi nanti, Isa ni Allah subhanahu wa ta'ala renme ŋa, سبحانه وتعالى عما يقولون وتعالى علوا كبيرا, Allah nan cenonta, a nan ŋuruginta, bakka hoho i kunga konno. Kendi, i ti, sasa xibaren ga moxon be, i da jama xoren kahuma me yi. Bo i me ɲi hanaŋa, pappun kenke a ke ɲimme ma dunge telle, mais a da soro hilli wara daga na i place ŋa pour que kun ni représenter. Kun coro hilli ga kiɲe, i ga taxu me ɲiye ŋa, i dina me ɲiye ŋa, i ti sasa, a wa rono o marayen noxondi a na yere koni nanti, Isa alayhi salatu wassalam, nanti Allah renme ɲa ni. Nangari, nanti Allah subhanahu wa ta'ala renme ɲa ni, i maxa xenpe ken bane, nanti o na re koni nanti sasa ke Isa yimme ya ni Allah yi. Isa yimme ya ni Allah yi, an xawa batini. I da bogu Allah renmaxundi keta, nanti sasa i na ro marayen noxon nanti Isa yimme ya ni Allah yi, a nan xawa batini. Bo ken na ɲi chrétien ɲimmanke yogo wa dongani. Ken toxo ɲa ni Arios el Iskandari. Arios, a ken ma dakoro, yani bi mana a ma dunge i dan ke digame. A ti i ra nta dungene ke yi. Dinan di, chrétien dinan di, ke hakaralla, a ra nta sabatini. A ɲa i kunda, i da ken maxa, gajan xorey. A ɲi i da ken maxa gajan xorey, na toxo ti a ken ti, Isa ra nta kapi Allah yi, i Allah xun noxondi. Na bugu Allah lemmaxun ŋa nan daga wara, nanti Allah yimme ya ni Isa yi, ken ni digame yi, ken lanta gemme. I da manxanŋe ɲa ken kamma. A ga da manxanŋe ɲa ken kamma, ken di moxo su, Constantin, a ke ɲi me ti chrétien yi de, a ɲi ke xuraye kamma, a da sabatindi, nanti ke marayen cu noxondi, Isa, a ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala a renme ɲi. Bon, Constantin yimme, a ken bange kan cine. A kan bange 280 nan daga kara 337. Bi mana, 280, a bange ke ɲa yi, nan daga kara 337. Bon. Embratur, a renme litaxu a batten di, ken ga ni Clore. Clore, a ken da embratoriya ŋutu, gelli 300 nan daga wara 307. Yo keni, a hoye be a ga ra marayen dabari, ken ga ni Constantin a renmen pe, n putu yere ŋa n ga da lemme ɲa Clore. Constantin yimme ɲa embratur ŋa, na wutu gelli, na, ken ga ni Constantin tunka ɲugo ke be o hayna koni, a ke ɲimme sare ninseya, donc a ga sare waxati be ke ɲa hayi, a ga sare waxati be ke ɲa hayi 280 nan daga wara 337. A ga ra marayen dabari na ɲa embratur ŋa, a marayen ɲa na wutu 300 do sino 6 nan daga wara 300 do sino 7. Ndangari. Bo ken palle, Constantin renme li Clore, a kara halle da ke ɲa, embratur ŋa nan taxu habe ke batten di. Ken na ɲi gajaŋe ŋa ken do soro benu xa ga do taxura ke batte a do kunda sino 15 ɲa gajaŋe ŋa me yi. Donc a ri sen kita Mexas kamma, a taxu, a ga taxu, ken ɲa kan cine, ken ɲa 300 do sino 10. Kamun ciki do sinon 10 sasa, a ken da raga na qararun dabari nanti wa nasaraxun dina a nan deme. Wa nasaraxun dina a nan deme. Donc, wa nasaraxun dina nan deme, ken di i ra sabatindi kamun ciki do sinon 15, nanti Milan, komi hibe gani Italie capitale ŋa lenki, a ra ɲi ken ɲimmanke, a ken da sabati nanti i na dina ŋara horaxu ŋa sere su maxa, an nan dina ŋa, an na sugandi. Ken ɲa kan pakati, ken ɲa 525. Bon, Constantin, a ken ga da i du tanga bakka Lisianosu ya, ambaraturaxu ŋa, a ɲa ambaraturaxu baane, a ya na marayen cu dabarini. Bon, sasa, a di taqello dinan di, a taqello dinan di do maniya, a taqello dinan di parce que a da ɲi a ke ɲimme intérêt politiquement, politique n killen kamma, ke ɲana do dina ŋa me suna, a ke ɲimme heti chrétien, a ke ɲimme na Alla tana batta, ke ŋa ni kiye ŋa lay me, a di taqello politique ndi, do a do chrétien nu ga da sartinu benu ro i do me naxa. Yo ken di, a ke ŋa, a ga gaɲe, o ti a yimme ri dingira kebe kotan be i ga da raga na sabatindi nanti sasa ke Isa yimme ya ni Alla yi. A yimme ɲi no, konnana ŋa na koni a na ti yabo, i ke yimme an da sabatindi Isa ni Alla yi. A xinu ke ŋa ɲa nan gemu kotan be yi, naxatandi hi naxatandi be o ga to wa ko naxara, ke ŋa ɲa nan gemu kotan be yi, ke ɲa ni 31 décembre. Sasa naxatandi ɲa ni ke, o ti ho hana, Saint Sylvestre, a ken be ga ɲa sababu wa na ke filla kappe ŋalindi ŋiɲe ɲaxen kamma, a ke ɲimme sare 31 décembre. Na ɲa papu ŋa 31 décembre. Nan duŋe nanti Allah subhanahu wa ta'ala na Isa kahayi, na Isa ɲa Alla yi, seno ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da bakka ku digamuyi. Ken xa, i ga da ken xa décision ŋutu na ro i marayen noxondi kotan be, ken xa gemu 31 décembre sikko. Naxatandin ni kannu a papu ke yimme kara 31 décembre. Bon, ken di an ga to a ga yaxe ŋa yi sasa, chrétien nu maxa, nanti nan tuma samedi a do dimanche n kota ŋa, ku ɲi ho yi, i nta Qur'ana noxondi, i nta hadise noxondi de. Alla ga da tumayen kini soro be nuyi, sibiti ŋa ken ni alyahudu ɲa no me wa nasara nu be. Me na alhadin do sibiti n cu ɲa tuma kota yi, chrétien nu maxa, a xa décider ke kota yi hibe ga ni 31 décembre. Akhil muslim, n ke axi islami, a yugumma a da yaxarimma. An ken dinan ni tawhidun dina ɲa yi. An ta duŋene ku digamuyi, an ta duŋene ku golluyi. La siyama na Isa, na ken kahu Allah subhanahu wa ta'ala yi, ku gollu noxondi, an ŋar ɲaŋe ɲa ni Isa ni Allah subhanahu wa ta'ala kome ɲa yi. Annabillahi Isa alayhi salatu wassalam, Allah kome ɲa ni, Allah da ken ko, Isa yimme xa da ken, Isa yimme xa xire ti ke ŋa, nanti ke ni Allah kome ɲa yi. Bon, ke kota be hayrini, 31 décembre. Balawunu do masibonu benu ga da batte, a ga no xoro no du korosi. Ken ta danginte o da kona ga dangani. Nanti ke feti ga na i ɲaana, Allah subhanahu wa ta'ala ti, تكاد السماوات يتفطرن منه. Kanpato ɲeri, i tinto i ga jurni nan kare kare. Bakka ke diga ŋar ɲaŋe konne ŋa. وتنشق الأرض, ŋiɲen xa nan boxe, ti ŋiɲe dunko ŋa, ni raga ni halaki. وتخر الجبال هدا, gidun xa na lage nan juri juri. do ke digame, a kanne maxa hibe ga a noxondi gelli, xenperandangiye do kanne. Mani xa sababu da, أن دعوا للرحمن ولدا. I ga ti lemmen ŋa Allah subhanahu wa ta'ala maxa, i ga ra lemmen xiri Allah dangani, Allah subhanahu wa ta'ala butten maxa kanpato ɲeri toxo i nan juri i nan kare. Ŋiɲanpato ɲeri toxo i nan penti. Gidun toxo i nan juri. I ga ti lemmen ŋa Allah maxa, وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. A ga nta gemme Rahmanun tunkanda, a na lemme tigi ti i du dangani. Kafirunun na ke ko. I na gollen dabari. Basi nta ken di, kafirin ken ni kafiri ɲeyi. Nxa axinu, silamin na ke dabari. Ken ɲa ni joti hi, ken ɲa ni kanu ho, ken ɲa ni problème po xore. Kanpato ɲeri ga buttu hibe di, ŋiɲanpato ɲeri ga buttu hibe di, gidun ga buttu hibe di, an ken xa silamin ma sondomen tan xa noxondi ba, an tawhidun xa, an cunnan xa, an du korosi, an nan cuxu an dinanda, silamaxun ni dorontaxun ɲeyi, silamaxun ni kallantaxun ɲeyi, silamaxun ni valeur ɲe worotuntaxun ɲani, maxa dunŋe an ga an du jasini nan duro kafirunun xollen di, Allah ga ra soro benu loxo duna ke noxondi, na ɲille xadini loxo laxara. An dinantu. Ke tarantiye be hay digamuna kamma. A ga na ri, soro ŋa daga na lampanun xobo. I wa tini kun dangani jeu de lumière no. Gambiyanko ŋa tini salle ke da Christmas. Ken ni English xanne ɲeyi. Donc o ku na ti fête de 31 décembre. Bon, ke axinu, xorono du korosi. Ke ga na kiɲe, soro benu ga rini ti i ge honu, a ɲa Ferrero ŋa wo, a ɲa chocolat nu ŋa wo, a ɲa champagne nu ŋa wo, a ɲa bière nu ŋa wo, nanti xalisi ŋa kitena di, ni mangasanu ɲambatay, ni kompo ɲambatay, ni dingiranu ɲambatay. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala toxo da ti, وتعاونوا على البر والتقوى, xa na me dema fisire ɲaŋe, a do na hoburen toxono. ولا تعاونوا, xa maxa me dema, على الإثم والعدوان, axa maxa me dema, ke be ga ni junubu ɲaŋe golle, a do nan xenperan dangi na Allah haqqu lagani, i xenperan dangi Allah ga to maxa dangi ku benu di. واتقوا الله, axa nan kanu, واتقوا الله, axa nan kanu Allah yi. إن الله شديد العقاب, an na to Allah ni yanga maxan xote dunke kama ɲayi, na jankoti Allah ga na sere be ken kite laga mushrikaxun gollen noxondi. Commerçant benu gi mellono ku yo kungure. An do ke yo ke be ga rini, a ga participer ne ku fetunuwa, tanke na xalisi ɲa mundeni tayi, feti ke ɲaŋano ŋa ra junubu su kita, an xa pourcentage ŋa maxa, Gambiyanko na ti an xa pasanti ŋa maxa. An xa pasanti ŋa maxa, an pourcentage ŋa maxa, a noxondi. Yaxare be ga a selinŋe ɲa sorono, ma ga a junjunbere ɲa dabarini, ma ga sangume ɲa dabarini, ma ga hari yigande ɲa soroni dangani, an ken xa an pasanti ŋa noxondi, an pourcentage ŋa noxondi, a ɲaŋano ku ga ra junubu su kita. Na toxo ti an kahu, i ya ni dema, Allan kute noxondi, Allan kutano ku ga kebe xa kita, an xa ga ro ti kebe, an xa wa ken kita. Soro ŋa bière nun xobono, o wa ŋa la kara nu yimmenu sasano, ku fetunu ga na kiɲe maxa banun cagarini dolonu ŋutu, a kesunu i di wa da kara, i wa minni, dorogunu, a do finun tananu, an ken be ga ni kagume, Alle ɲaxaren korosi ke kota wurondi. An na lemmun korosi ke kota wurondi. I tana maxa kiɲe ku sangiranu dingiranu ŋa. Na toxo ti i tangana kiɲe ku sangiranu yi. Alla butte ɲa ɲanxana. Allah subhanahu wa ta'ala butten xa ga na yanxa. An ta ɲaana jomo an ken kagume ke da de. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Axa su ni nagananu ɲeyi. Axa su tirindini axa nagani honu ŋa. An be ga ni gida ɲugo ŋa, maxa dunŋe an xoxona yaxare da an gida ɲaxare ga telle ku fetinuwa. Maxa kura kini serey, maxa an dingira kini serey. Hara ŋa na tu nanti, i hari ni yokku benu xoba ŋa i ga daga na feti ke dabari tay, maxa ɲokke xobiya. Alla nta sere katta, Alla nta sere kana. Nxa ɲa xalle na n xallun ŋa, maxa Allankutanon dema i Allankutayen noxon di. An nan cigi, an cigiran ŋa. A ga no xoro nan cuxu o dinan da. Xoro no dina ke tu. Silamaxu ga sere be maxa, ho xoore ɲa ni. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a da xanu, Alla ni haba tugunnen kanda, ken ga ni Abdul Muttalib, ken ga ni Abu Talib ya, Allah subhanahu wa ta'ala makkande ɲa a da ŋa ni. Annabillahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a da hoho dabari misare haben ŋa kandene, Alla makkande ɲa a da ŋa ni. Axinu, kuni Alla xananun do Alla min jaŋuɲeyi. Alla da kuncoro yogonu kuma silamaxun ŋa, na ken silamaxu, na kinan ke ŋa, a man paba tirindi, a man ma tirindi, an ken xana li ken silamaxu raga na bonondi. Axinu a me wari ku fetunu an ga ni i dabari. Alla ra butu komen ŋa, linke an ga silamaxu noxondi, Alla ga na butu komen kamma hoho wa noxondi. Alla buten ke ŋa yanqa, hoho wa noxondi. Alla wa an du do hoho taxunu, a me wari linke an ga silamaxu ke do kuma nan ta kalla kamma de. Na toxo ti seren ŋa ho buru gabe dabarini lenki, an ta gilli dan batte sasawo. A wa ni giri dan batte ma sina gabo. Kuncino ga na giri, problème ga na giri dan batte. Kon bartini an do Alla naxa. Yo ken di xoro no du korosi. Ku heti salluyi, xibaruyi, o ku takken ga n xawa na ŋari a noxondi. Ku heti xibaruyi, o ku takken ga n xawa na ŋari a noxondi. Debi gumu, xa giri a ga debun noxondi a ga nan cigi. Modinu, xa giri a ga na debi gumun dema, a ga na ku fasixintan gollu, a do ku fetunu, a ga ni gajayi, maxa ɲa o debun noxondi. Na toxo ti ku ga na ɲa o debun noxondi, sinen noxondi. Alla ga na butu ho rawa deben kitana. Ho rawa deben coron kitana. O yaxen ŋa fitnanu do balawnu benu go o karanu lenki. I kanunte ɲeni. Yo kendi, debi gumu a do yimmanko be su ni i place ŋutu, a su nan cigi i sigiran ŋa, o na tu kebe ga ni haqiqa ŋa, o ga n xawa na dabari, o nan giri, o no naxanen citi. Ayo ke, maxa gaga sere. An takken maxa ŋari a participation noxondi. Farin ga ti sallallahu alaihi wasallam, a ga suni na ga na ɲa, a ga su tirni, a ga na ga di honu ɲi. Kagumen su ga ran tirni an kalle muɲi. Alle ɲaxaru, a da alle ɲugu, an tirni niya. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala, e ga buttu kotan be, ken nan xawa ɲini silamin cu ga buttu ken kotan ŋa. Na toxo ti, i kun ga ra sabatindi kotan be nanti Isa ni Alla yi, Alla ga da kebe gaja, Alla ga da a kama laga, na baga baga, na digamu kona da kubenu ga ni digan xote, an ga na kara kamma, Alla no jahannaba, jahannaba lemmen cu wa bakka ma soro dantanto. Kafirinu, kun ga na ro jahannaba i nta bakka. Munafiqinu, kun ga na ro jahannaba i nta bakka. Mushrikinu, i xa ga na ro jahannaba i nta bakka. Bal Alla ti, إن الذين كفروا من أهل الكتاب, an na to soro benu ga kafira o gelli kitabe dunkon ŋa, والمشركين, a do filla kappano, في نار جهنم, kun na jahannaba noxo ɲa di, خالدين فيها, i dumante ɲa na jahannaba noxon di i nta bakka, Alla ti أولئك, i ya ni soron ŋa, هم شر البرية, tage honcu ho buren ni kuwa yi. Tage honcu ho buren ni kuwa yi. Yale axi muslim, nke axi gondi ŋa axi yaxare, an ke ŋa mulla na ɲa tage honcu ho buren ŋa. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, a da ken ɲa koyi kitabe noxon di, a ti, الأصول الثلاثة, a ti, وأعظم ما أمر الله به, fo be ga ni foncu ho xoren ŋa Alla ga ɲamarini tay, التوحيد. Ken ɲa ni tawhidu ŋa. والتوحيد هو إفراد الله بالعبادة, ken ɲa ni na Alla bana gankaxu ti batiye. وأعظم ما نهى عنه الشرك. Ho be ga ni hincu ho xoren ŋa Alla ga do kaba bakkay, ken ɲa ni filla kappe. Bo shirkun xa ni, هو دعوة غيره معه، يعني دعوة غير الله معه, na ho tana batu kappe Alla yi, ken ɲa ni mushrikaxu. Alla ga da bangandi aya noxon di nanti, أولئك هم شر البرية, kun ɲa ni tage honun cu ho bure. An ke ŋa mulla na ɲa tage honun cu ho bure. An ga nta ke mulla, la to bakka ku fetinuwa, la to bakka ku salluwa. O na ri Qur'ana noxon di, wa nasaranu, i ga ra digamu benu ko, Allah subhanahu wa ta'ala, laxara kota, Allah wa ke digame wullini. Ku benu ga ti Isa, a do a ma, i kahi Allah yi, i sikki su wa ni baane, i sikki su wa n kama me na ɲa Allah yi, maxa na Isa yimme xa ɲa Allah yi goy, xo mo ga gira ko na xara ŋa na chrétienun digamen noxon moxo be, subhanallah, senna ko ŋa Allah da bakka kusu yi, Allah hajunta yaxare, Allah hajunta lemme, Allah wa no gelli ku ga mari, Allah nta ho tagana haju ga kiɲene. Allah wa ke digame wullini laxara kota biran kamma. Qur'ana ŋa yan terinka. Allah subhanahu wa ta'ala ti Suratul Maida noxon di, na wuto ayanu 15, nan daga wara 20 di, a ti, "وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم." A ti, waxatin be, waxatin cimma, Allah ga ti, e Isa, Maryama renme, "أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟" Yali an ɲa nti soron da, i na an da maraga, na xa ɲa Allah yi nan kahi Allah subhanahu wa ta'ala. An ɲa nda ke ko soron da ba, maxa i na an ken do an ma batuna Allah toxono. An ɲa nda ke ko soron da ba. Ke wa tirindini, Allah wa ke tirindini dabarini Annabillahi Isa alayhi salatu wassalam laxara kota biran kamma. قال, Isa ti, "سبحانك." Sennaxu ŋa an ke ŋa Allah da, "ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق." An ta ɲaani n ke da ŋa ni n na ho ko ke be ga ti n ke da haqqi. Allahu, ken be ti n ke da haqqi de. Ken na an ke ŋa Allah haqqi ɲi. Ama dagi n ke da ŋa ni n ga digame kono, digame be ga ti tonŋa. A ti, "إن كنت قلته." Gelli digame ke Allah n ga da ko. "فقد علمته." An ke ŋa Allah wa ken tu wo. "تعلم ما في نفسي." An ke ɲa na tu ke be n ke Isa yonkin di. "ولا أعلم ما في نفسك." An ke nta tu ke be ga an ke ŋa Allah yonkin di. "إنك," an na tu an ke ŋa Allah yi, "علام الغيوب," hi hugunton cu tuwana, ken na an ke ŋa Allah yi. "ما قلت لهم," n ke ma ho tana koni da de, "إلا ما أمرتني به," a ga nta ti an ga ri n ɲamari ti ke be n na kiɲandi ya, ken ga ni, "أن اعبدوا الله," nanti xa da Allah baane ya baana gankaxu ti batiye. "ربي," n ke Isa kaman ni ke ŋa Allah yi, "وربكم," a da xa kun xasu kaman ni ke ŋa Allah yi. "وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم." Allah, n ga ɲi noxon di waxatin be, n ɲi seedene ti xibaru ku yi. "فلما توفيتني," waxatin be an ga ri n ŋutu bakki noxon di, "كنت أنت الرقيب عليهم." An ke ɲa ɲi i korosindaana ŋa, "وأنت على كل شيء شهيد." An ke ŋa Allah ni yingaana ŋa hoho kamma. "إن تعذبهم," gelli an ga na ku soro yangan xata, "فإنهم عبادك," an komon ɲa ni. An ta ho dabarini an komon di, sere ra ga an jeregini, an ke ŋa Allah ga da hoho dabari, ken ɲa n xawa, an ke ŋa Allah ga na hi be dabari, ken ɲa ni tonŋu ŋa, an komon ɲa ni. "وإن تعذبهم," an ga ni yangan xata, sere su ra nta an jeregini, i do ken na n xawa. "وإن تغفر لهم," an ga na yampi maxa xadi, hinna na dunke ɲa na an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala yi, an ga yampa sere be maxa, a kaman do yampayen na n xawa, hinu ku su ri ni katta an ke ŋa Allah yi, n ke Isa ken ke an ga di ŋa ra ke be yi, n da ke ɲa dabari. "فإنك أنت العزيز الحكيم." An ke ɲa ni tunka ŋa, tunka be ga ni se dunke ŋa, sembe xoore dunke ŋa, a gemunte ŋa ni i hinun di. قال الله, Allah jaabindi, "هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم." Lenki ya ni kota ŋa. Kota be, tonŋu konnanun tonŋu, a gi na hana. A gi sallu ŋa, ke sine noxon di a gabe ŋa nde, silamaxu n ga da sallu benu kunu kun nan xawa no baga de. Allah ti lenki ya ni kota ŋa, tonŋu konnanun tonŋu a gi na hana. An ga na kahi ku feti ɲaŋano ŋa, an kahi garanto ŋa de. An ga na kahi garanto ŋa, an da problème kita. Allah subhanahu wa ta'ala xa to dangani, "يا أيها الذين آمنوا." Axa soro benu ga tonŋuni ti Allah yi. "اتقوا الله." Xa kanu Allah yi, "وكونوا مع الصادقين." Axa nan kahi tonŋu dunkon coro ŋa. "وكونوا مع الصادقين." Axa nan kahu tonŋu dunkon ŋa. An da ŋari. Bon, maxa kahi garanto ŋa. An ga na kahi garanto ŋa, problème be ga na ɲi kittana, an ta bakka noxon di. Allah subhanahu wa ta'ala ti, قال الله, Allah ti, "هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم." Ke ya ni kota ŋa de, kotan be, tonŋu dun go tonŋu ŋa a gi na hana, i tugaden ni maniya, لهم جنات, arjanna ngoru ɲeni dangani, تجري من تحتها الأنهار, wara laxu ŋa wurunu bakka, ken arjanna ngoru re, Alla ga nin ke da xa ka hukunŋa, خالدين فيها, i dumante ɲana arjannan kanu ku noxondi, أبدا, i nta bakka. رضي الله عنهم, Alla dunŋi da, a nta xa butti kamma. ورضوا عنه, i xa dunŋe Alla da. Gella an ga nta mulla Alla nan buta ŋa axi, axi gondo axi yaxare, an ta xembo ku fetinu de. Alla ga na buta ŋa sere su ra nta ro nan do Alla naxa. Ŋa Annabillahi Isa di du barindi, ku gollu benu ga dabarini a halle, laxara kota da tonŋun koni, Alla da tu nanti a digame ke xa, tonŋu ɲeni a taxen ta di, donc Alla da Isa kisiyen koyi, a da Isa taxi sorontaxun koyi, yo ken di an ga na kahi garanton ŋa, soro benu ga da sabatindi, nanti Isa ni Alla yi, an ke ga na kahu ku ŋa na ken fetin dabari, axi an kahi garanton ŋa, an da balawu xoro, an da masibo xoro, an da an taxero hi noxondi kebe, a balawu ŋa na giri dan batte sere ga nta yimben kalle Alla yimme ga he. Hibenu ga da dabari nan xaso, a gano xoro nan tubi. O nan tubi, o nan cage katta Allah subhanahu wa ta'ala. O nan tubi, o nan cage katta Allah subhanahu wa ta'ala. A Alla ti dunŋi da, i xa wa dunŋini da, ذلك الفوز العظيم, a ti ken ɲa ni taxe ŋa, taxe ke be a xoore ŋa ni. Alla ti لله ملك السماوات والأرض. A ti, awa Alla da ŋa ni kanpato ɲeri maraya do ŋiɲanpato ɲeri maraye. وما فيهن, a do hoho ga noxondi. وهو على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala a ke ɲa ra wa hoho da. Ku kotanu ga na ri, an ga ŋa la France, gelli ne lendi 7 heures, i wa train ŋa i wa walla gratuit. Ma xumane soxuban 6 heures ma 7 heures. Train ta tugene. Métro ni xaso, métro ni xahu, bisin xa ni xahu. Ma Soninkan lemmu ŋa la, i ga fitna na, i gonna dolo mini, mi ga busi duwa, nan kiɲe dingiranu, dingiranu benu ga nta xawa. Axinu, ken noxondi xorono o du korosi, o maxa o taxello ho noxondi, kebe ga maɲa, Alla ga na fame ɲanan, ke da xa kuncuda. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. A ga na xa du doxoto vidéo ke, a ga na partager moxo siri, soron na kita, silaminun nan bugu ko alhalanu seda, o maxa yere kafirinu ku kalangen noxondi, ku do damma sere su ga da terinka, a kama a ga ɲa sababu wa, an ke ga da xeya a kama ŋa, a kama ga da ke golle wara, a baraje ŋa an ɲini, an birantaxu ke noxondi, an kara halle xadi, a baraje ŋa an ɲini, an birantaxu ke noxondi, na toxo ti a kaman kanden sababu ŋa kita ɲa di, faren xati sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala na sere bane kanda ti an sababu, a nan pasanda ɲogondun be ŋore ŋa, xorona sanki, a sankinden ŋa nta hoho wuto maxa tanga, ŋa ga baraje be kiɲanoyi, seren ta ken xenpatu, Alla ga na fame ɲana, o su kamanten da. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.